Aluu, tikilluaritsi Ulloriaq Jeremiassenimik ateqarpunga. Unaana Facebook-side Ulloriaq arlaannik vloginik immersulaartarniarlugu arlaannilluunniit videolianik. Unaana massakkut atuakkiaq, aana coveria. The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Mark Mansoniminngaanniit atuakkiaq 2016-imi saqqummertoq. Ukioq taannalu self-help bookini tunisaalluarnerpaat ilaanniilluunniit. Inuit ilimagivaat qulequtaa piinnarlugu ingerlaannaq populærinngortoq. Taava ila atuaannarlugu atuarusunnarsinnaasarami. Taava atuaraanni una atuakkiaq torrappaat paasiseqarnarulaarluni. Suli atuarlugu naammassinngilara, ullormut 1 time missaani atuartarpunga, tassa massakkullu una atuakkiaq ingerlallugu. Kapitali siulliit imaannarsinnaagami soorlu paasiuminaalaarlutik soorlu imaannarluni, uteqattaalaarlugu paasinissaa tungaanut. Ilaannikkullu paasinngitsuulaarlugu ingerlaqqiinnartarluni. Imaassinnaavoq illit ingerlaannaq paasisinnaagit, uanga ilaannikkut poqilaartarama. Kisianni tassa ila kapitali ilai taamaannalaarput. Kapitalit siulliit ilaanni eqqaaneqarpoq, Feedback Loop from Hell. Naluara kalaallisut qanoq nunatsisanerlugu, immaqa illit nammineerlutit paasisinnaavat. Kisianni una Feedback Loop from Hell najoqqutarivaa tarnikkut aammalu mentalimik tunngasut, soorlu assersuutigalugu ersiuteqaraanni una ersineq ersiutigalugu imaluunniit annilaanganeq annilaangassutigalugu. Tassa tamakkua paasiuminaatsittakkakka illit taamaammat ilaannik uteqattaarlugu paasinissaa tungaanut atuartarpakka ilaannikkullu ingerlaqqiinnartarlunga. Tassa taakkua imak ingerlariaaseqarami soorlu qarasatta aliasutsilertarpaatigut kamaqartilertarluta tamatta nalunngilarput. Taava taanna ila uteqattaarsinnaasarluni. Tamakkua anigorniaraanni immaqa oqaatigalugu ajornanngippasikkaluarpoq kisianni immaqa akueriminaassinnaalluni. Kisianni dårlig situationimikkaanni akueralugu. Taamaakkaanni ingerlareqqinnissamut alloriarsinnaasarluni. Una filosofi uunga tunngasoq tassaavoq ajortumik misigisaqarsimagaanni akueralugit. Taamatut akuersineq soorunami positiviuvoq imminullu ikiornissamut imaattorluni. Qanoq ingerlariaqqissinnaalluni. Taavalu eqqaaneqarpoq, ilungersuut qanoq annertutigisoq sapinngiliuk. Inuuneq sorpassuarnik nuanniitsunik immersortussaavoq. Tamakkuninnga nalaataqartussaavugut soorunami tamakkua avaqqussinnaanngilagut. Aajuna apeqqut, suna ilungersuut qanoq annertutigisoq sapinngiliuk. Mark Manson tassa taanna atuakkiortoq paasisimavaa inuppassuit taanna eqqarsaatigineq ajorsimagaat. Soorlu arlaanni, soorlu arlaannik ilinnialissaguit, soorlu praktikkerfissaarunissannut, taanna ila akuerissallugu piareersimaffigisariaqarpat, tassa imaappoq taanna ilungersuut akuerinissaanut piareersimaffigisariaqarpat. Imaluunniit arlaannik suliffeqarfimmik pilersitsiniaruit aamma uku isaatitat ingerlalluannginnissaannut aamma taakkua akuerisariaqarpatit arlaannik ingerlanerani ingerlallualerumaarputit taavalu soorlu arlaannik aporfeerarpassuit misigisussaavatit immaqa aamma sinnakinnerit, sinnarlunnerit, ernumanerit, soorlu tamakkua suliffeqarfimmik ingerlatsiniarutit soorlu tamakkua akuerisassatit soorlu tamakkua soorlu taamatut. Taavalu aamma eqqaaneqarpoq, akisussaaffik kukkussutaanngitsoq imatut paasillugu tassa inersimasorpassuit taanna ilungersuutigisarpaat soorlu assersuutigisinnaavara soorlu arlaannik makikkuit matuppat silataani takuat meeraq ilineqarsimasoq qimanneqarluni ilinnut tunniunneqarluni. Taava illit kukkussutigiviuk? Soorunami naamik. Akisussaaffigiviuk? Aap, allat ajornaqaaq akisussaaffigilerpat taanna meeraq. Soorlu tamakku akisussaaffimmik tigusineq, qamuuna ineriartornermut iluaqutaasorujussuuvoq akisussaaffimmik tigusisarnissaq soorlu. sorpassuusinnaapput, soorlu nalunngilara inuppassuaqartoq akisussaaffimmik tiguserusunngitsoq, soorlu aappariinnermi iluani, perorsaanermi imaluunniit arlaannik ajortoqarnerani ajortoqarpat, soorlu tamakkua. Soorlu akisussaaffimmik tigusilluni qamuuna ilukkut ineriartortitsisinnaasarpoq. Soorlu tamakkua siunnersuutigisinnaavara una atuakkiaq atuassagit, The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Atuarlugu nuannerpoq assut paasisaqarnarluni, soorlu inuttut ineriartornarluni. Soorlu imminut perorsarnarluni, soorlu taamanna. Tamaat atuanngikkaluarlugu kapitali siulliit taamaannarpoq. Ilai paasiminaakkaluarlugu kisianni annertunerujussuaq paasinarpoq assut taava ilikkageqarnarluni. Tassa taanna saqqummilaarniarlugu. Tassa una vlog videorluunniit tallivallaannginnera tamanna killittariaqarpunga, arlaannik videoleqqikkumaarpunga, neriuppunga una videoliaq iluaqutaassasoq. Ajunngikkisi.